Lugupeetud ajakirjanikud, hea Eesti avalikkus, me alustame Vabariigi Valitsuse pressikonverentsiga. Me teeme seda taas täis virtuaalselt, et vähendada kontakte ja haigestumisriski. Aga me plaanime järgmisest nädalast alates juba uuesti hakata tegema füüsilisel kujul pressikonverentse ühendministeeriumis. Täna esinevad pressikonverentsil ja vastavad teie küsimustele peaminister Kaja Kallas, riigihalduse minister Jaak Aab, rahandusminister Keit Pentus-Rosimannus, keskkonnaminister Tõnis Mölder ning ettevõtlus- ja infotehnoloogia minister Andres Sutt. Peaminister Kaja Kallas, palun. Aitäh, head ajakirjanikud. Täna kinnitasime riigieelarve strateegia järgmiseks neljaks aastaks. Ja alustada tuleb sellest, et meil käis esinemas ka eelarve nõukogu, kes möönis, et Eesti on elanud pikalt üle jõu. Me oleme headel aegadel kulutanud rohkem raha, kui meil on olnud. Ja sellesse eelmisesse riigieelarve strateegiasse oli siis eelmise rahandusministri poolt kirjutatud ka miljardi jagu tühje kärpeid, millel ei olnud mingit sisu. Ja seetõttu seisis meie valitsusele ees topelt raske ülesanne, ühelt poolt leida kate siis tekkinud eelarve vajadustele, mis kriisis on tekkinud ja teiselt poolt siis ka kate tühjadele kärbetele, mis eelarve veelgi enam tasakaalust välja viivad. Ma tahan seda rõhutada, et eelarve tasakaal ei ole kuidagi asi iseeneses, nii nagu me ei saa pere rahakotti kasutades pikalt elada üle jõu, ei saame seda teha ka riigi tasandil. Ja kriisis erasektor on pidanud vööd koomale tõmbama ja avalik sektor peab olema ka erasektoriga solidaarne. Korras riigi rahandus suurendab meie majanduse vastupanu võimet võimalike tuleviku kriiside vastu. Ja meie iljutine võime laenata ka väga suuri summasid soodsatel tingimustel tuli meie heast riigi rahanduse reitingust, mille fundamendi lõi meie varasem korras riigi rahandus. Riigi rahanduse korrastamist ei teeme pelgalt sellepärast, et seda nõuavad tulevikus siis Euroopa või meie enda reeglid, aga me teeme seda sellepärast, et tagada Eesti majandusele võimalikult kiiret ja stabiilset arengut. Ja nüüd positiivse poole pealt, iga kriis annab võimaluse teha ka suuri reforme, millest muidu võibolla sellist tõuget ei ole. Seetõttu soov kokku hoida paneb riigiaparaati leidma koostööd erinevate ministeeriumite vahel ja kaardistama kohti, kus riigi erinevates valdkondades tehakse samu asju. Valitsus näeb ette suuremahulise tegevuskulude kokkuhoiu kõikide ministeeriumite valitsemisalades ja põhiseaduslikes institutsioonides. Kulude kokkuhoid ulatub alates 2022. aastast siis 61 miljoni euroni aastas. Mida ma tahan veel rõhutada? Eesti kaitsevõime ja lai riigikaitse peab olema tugev ja kaitsekulud on ka järgmisel neljal aastal jätkuvalt üle 2% sisemajanduse kogutoodangust, millele lisanduvad liitlaste vastuvõtmise kulud. Et selle üle tasub igal juhul uhke olla, sest et nii-öelda 2% riike NATO's on siis ainult 11, nende hulgas siis ka Eesti. Mis veel on oluline, on see, et see koronakriis on olnud ilmekas näide sellest, et teaduse ja innovatsiooni olulisus otsuste langetamisel ja ühiskonna elu juhtimisel on järjest suurenev. Ja seetõttu oleme ka eelarve strateegias määranud, et teaduse rahastus ehk investeeringud teadusarendustegevusse ja innovatsiooni peavad moodustama 1% sisemajanduse kogutoodangust. Eelmises riigieelarve strateegias polnud ette nähtud sellises mahus ka prioriteetsete valdkondade palgatõuse. Me pingutasime väga, et leida raha päästjate, politseinike, õpetajate palgatõusuks. Jah, ma tean, et seda on vähe, ma olen nõus, aga olukorras, kus me peame kõike kokku tõmbama, on need ainsad ametid, kes palka juurde saavad. Õpetajate palkadeks on kavandatud 2022. aastal kokku ligikaudu 400 miljonit eurot.
Aastas 2023 me muudame keskmise pensioni tulumaksuvabaks, ehk edaspidi hakkab riikliku vanaduspensioni saajate maksuvaba tulu olema võrdne keskmise vanaduspensioni suurusega. Kui 2023. aastal on keskmine pension umbes 620 eurot, siis sama suur on ka pensionäri maksuvaba tulu olenemata tema muudest sissetulekutest. Muudatuse mõju riigieelarvele on 2023. aastal 79 miljonit, 2024. aastal 97 miljonit ja 2025. aastal 114 miljonit eurot. Teine suur positiivne aspekt on veel see, et järgmise 4 aasta jooksul tuleb Eesti majandusse valitsussektori investeeringutena üle 8 miljardi euro. Ehk nii palju ei ole Eesti majandusse mitte kunagi varem investeeritud. Investeeringute peamine eesmärk on viia ellu siis Eesti tuleviku seisukohast äärmiselt olulised digipööre ja rohepööre. Rohepööre eeldab uudsete tehnoloogiate arendamist ja kasutusele võttu ja seal hulgas ka ärimudelite korrastamist. Ja see ei puuduta üksnes Ida-Virumaad, vaid kogu majandust laiemalt. Rohepöörde elluviimiseks plaanime järgmisel 4 aastal suunata 1,8 miljardit eurot. Nüüd mõned näited, näiteks ettevõtete rohepöördeks, seal hulgas bioressursside väärindamiseks, uuenduslikeks rohetehnoloogiateks panustame 244,5 miljonit eurot. Keskkonnasäästlikkuste transporti investeerime 207 miljonit eurot. Energeetikas paneme fookuse taastuvenergia osatähtsuse, energiatõhususe suurendamisele ning varustuskindluse tagamisele. Digipöördega tahame muuta avalike teenuste kasutamise võimalikult lihtsaks ja rakendada digiinnovatsiooni uuel tasemel üle Eesti. Mis on väga oluline, ma arvan, kõigile, kes on kodus õppinud ja töötanud, on see, et välja tuleb ehitada kiire interneti ühendus üle kogu Eesti ja selleks on meil siis investeeringud ette nähtud. Kogu digipöördele plaanime siis järgmisel 4 aastal pühendada 324,8 miljonit eurot. Digiriigi arendusteks suuname selles 164,8 miljonit eurot ja ettevõtete digipöördeks 113,3 miljonit eurot. Seega kõike ei hakka siin ette lugema, aga järgmisel 4 aastal näeme enneolematuid valitsussektori investeeringuid eurorahad toel, aga jätkusuutliku riigi pidamiseks peame oma jooksvaid kulusid kokku tõmbama. Korras riigirahandus on kooskõlas ka talupoja tarkusega, et eelarve raamistik sellele tugineb. Riigi poolt pakutud stiimul peab sõltuma majanduskonjunktuurist. Mida paremini läheb majandusel, seda vähem peaks riik stimuleerima. Ja praeguste prognooside järgi peaks majandus kasvama järgmistel aastatel 4-5% ja sellest tulenevalt peaks vähenema ka eelarve puudujääk. Ja arusaadavalt ei ole nende eesmärkide saavutamine sama aegne saavutamine kuigi lihtne, aga taas kasvava majanduse, uute eurorahade ja valitsussektori konstruktiivse lähenemise koosmõjul on see siiski võimalik. Nüüd lisaks riigieelarve strateegiale võtsime vastu ka erinevaid otsuseid, mis puudutavad COVID-i kriisi, kuigi koronaviiruse leviku näitajad on jõudnud siis jõulueelsele tasemele, siis oht on endiselt kõrge. Haiglaravil viibib 354 inimest ja seetõttu arutasime seda olukorda nagu igal teisipäeval ja igal neljapäeval. Ja teisipäeval juba võtsime vastu siis sisulise otsuse, mille siis täna ka ära vormistasime, nimelt siis selle kohta, et 9. ja 12. klass saaksid ka 3. maist kooli naasta. Nüüd vaktsineerimine, mis on endiselt teema ja endiselt siis põhiline viis ja kaitse selle viiruse vastu.
Eelmistel nädalatel me tegime siis otsused, kõik vaktsiinid, mida Eestile laekusid, mis Eestile laekusid, läksid siis perearstidele just selleks, et nad saaksid vaktsineerida vanemaealisi. Ja siin kohal ma pean tõepoolest väga tänama kõiki perearste, kes on teinud väga tublit tööd ja vanemaealisi siis vaktsineerinud, vastanud nende küsimustele. Ja veennud ka, et vaktsineerimine on igal juhul parem kui see, et haigus neid kätte saab. Nüüd meil on vähemalt ühe doosiga vaktsineeritud juba üle 320 000 inimese ja üle 70-aastaste vaktsineerimisega hõlmatus kasvab ka jõudsalt. Sel nädalal saabub siis Eestisse üle 100 000 vaktsiini doosi. See on palju rohkem kui eelmisel nädalal esialgu arvatud, nii et see on kindlasti positiivne uudis. Ja seetõttu, kuivõrd me oleme juba enamus üle 70-aastaste ja 80-aastaste vaktsineerimise hõlmatusega heal järjel, kui me vaatame, et eesmärgiks olime seadnud 70%, siis me jätkame nooremate vanusegruppidega ja riskirühmadega, samaaegselt ka eesliini vaktsineerimisega. Liigume vanused pidi allapoole ja järgmisel nädalal algab ka siis üle 50-aastaste vaktsineerimine. On väga oluline see, et me saaksime ka tööealist elanikkonda kaitsta, kes puutuvad väga palju teiste inimestega kokku. Aga mida ma tahan rõhutada on see, et nooremate inimeste vaktsineerimiseks me siis korraldame seda läbi digiregistratuuri ka erinevate vaktsineerimiskeskuste haiglate, et sellisel juhul ei ole see käi nii tihedalt läbi perearstide, et ehk siis kui te olete nooremad, siis ärge veel oma perearste pommitage telefoni kõnedega, et digiregistratuurist digilugu.ee saate kõik vaadata, millal oleks võimalik ennast vaktsineerimisele siis kirja panna. Nüüd sellel nädalal me proovime siis ka vaktsineeritust suurendada just Ida-Virumaal, kus vanemajaliste vaktsineerimine on palju madalam kui ülejäänud Eestis ja seetõttu sel nädalal vaktsineerivad siis õendusteenuse osutajad Harjumaal, Tartumaal, aga siis just Ida-Virumaal kodudes neid inimesi, kes ei saa ise liikuda. Selleks kasutatakse siis seda ühedoosilist Johnson & Johnson vaktsiini. Aga eraldi Ida-Virumaal, miks ma seda tahtsin rõhutada, on see projekt, et neljapäevast alates saavad siis vaktsineerimise võimaluse ka need vähemalt 18-aastased inimesed, kes aitavad oma 70-aastasel või vanemal inimesel vaktsineerima minna. Ja sellega me loodame siis saada ka vaktsineerimise hõlmatuse siis Ida-Virumaal kõrgemaks. Nüüd küsitakse ka palju selle Lõuna-Aafrika tüve kohta ja selle kohta, kuidas siis ja mida me täpselt selles osas ette võtame, ka selle kohta, mis toimub Indias. Praegu on Eestis tuvastatud viimastel andmetel siis 57 Lõuna-Aafrika tüvega nakatunud inimest ja 30 nendest on siis nii-öelda kohaliku päritolu ja ülejäänud on siis sisse toodud. Terviseamet teeb siis koos avalike testimiskohtadega iga päev kõikidele riiki sisse toodud proovidele, mis on osutunud positiivseks genotüpiseerimist. Mida see tähendab? See tähendab seda, et vaadatakse vigaseid geene, mis siis viitaksid teatud tüvele ja siis neid tüvesid ka või proove ka omakorda veel sekveneeritakse, et täpsemalt neid tüvesid paika panna. Nii et Terviseamet
jälgi poolega selle tüve levikut. Terviseamet on suurendanud ka kontrolle nende inimeste üle, kes tulevad välismaalt ja peavad olema eneseisolatsioonis. Neid kontrollitakse, et nad tõepoolest siis kodus oleksid ja seda oma isolatsiooni kohustusest kinni peaksid. Nüüd lisaks riigieelarve strateegiale, lisaks COVID-iga seotud teemadele tegime teisipäeval siis ka põhimõttelise otsuse vähendada neljas riigile kuuluvas äriühingus riigi osalust. Nende äriühingute hulgas on siis Enefit Green, aktsiaselts Operail, aktsiaselts Teede Tehnokeskus ja aktsiaselts Levira. Siis osaliselt erastamine, sellest saab kindlasti rääkida rahandusminister pikemalt, aga mina omalt poolt lõpetan. Aitäh! Aitäh! Ja palun praegu riigihalduse minister Jaak Aab. Tere päevast kõigile! Peaminister andis juba väga põhjaliku ülevaate selle nädala töödest ja toimetustest ja nagu me teame, on väga olulised teemad olnud lahendamisel. Et me oleme töötanud tegelikult väga efektiivselt ja väga kiiresti nende oluliste ja ka keeruliste teemadega. Ma tuleksin samm tagasi ja ütleksin ka seda, et lisaeelarve oli ju vajalik selleks, et leevendada piirangutest tulnud kahjusid. Piirangud olid vajalikud, me näeme, et proportsionaalselt need piirangud on mõjunud. Me oleme suutnud nakatumisnumbrites ja haiglate koormustes alla tulla, aga samas me oleme ka kogu aeg pidanud meeles ja meil on oluline, et nende piirangute all kannatavaid sektoreid toetada. Ja see, kuidas me suutsime koos kokku panna lisaeelarve, seda menetleda ka Riigikogus, tänud ka Riigikogule ja kuidas nüüd ministrid oma valdkondades neid toetusmeetmeid avavad, on ka tegelikult peaaegu rekordkiirusega ja kõik ei olene meist, näiteks teatud toetuste juures, me peame siiski arvestama ka Euroliidu reegleid, mis on ka meie seadustes kirjas ja riigiabi küsimustes, näiteks Andres Sutt saab kindlasti rääkida, kuidas ettevõtlustoetuste juures ikkagi teatud kooskõlastused peavad olema, mis venitavad, aga arvestas kõiki erinevaid mõjureid, me oleme liikunud edasi tegelikult väga kiiresti ja ma arvan, et need sõnumeid me ka järjest anname, kuidas siis nende toetustega tullakse ja kuidas neid on võimalik saada. Riigieelarve strateegia, jah, kuumalt avalikkuses juba mitu päeva. Ütleme siis nii, et kõigepealt koronatingimustes ja kriisitingimustes kahte pidi. Tulud vähenevad, maksutulud ja teistpidi on vaja teha erakorralisi kulutusi. Ma rääkisin selle aasta lisaeelarvest, oli ka eelmise aasta lisaeelarve. Tervishoiu kulutusi on tulnud ju tõsta sadade miljonite ulatuses. Jah, see paneb väljakutse ka tulevikule, et kindlasti tuleb leida võimalusi liikuda riigieelarve miinuses tasakaalu poole. Me oleme seda mõlemad möönnud ka koalitsioonipartneriga ja riigieelarve strateegia juures oligi põhiküsimus, et kui kiiresti kriisitingimustes me suudame seda teha ja kuidas me suudame seda teha nii, et me võimalikult vähe tekitaks valu siis erinevatele sektoritele ja ka erinevatele ministeriumidele, näiteks siseturvalisusele, kultuurisektorile, haridussektorile ja nii edasi. Et ma ütleksin välja need kaks prioriteeti, mida Keskerakond kindlasti siin saavutas ja mis olid meil olulised. Üks on kindlasti erakorraline pensionitõus, mida meie soovide kohaselt oleks võinud teha ka varem. Aga arvestades rahalisi võimaluse, me leidsime kokkuleppe, et see tuleb 1. jaanuaril 2023. See on viimase 4 aasta jooksul, kui kokku võtta juba kolmas erakorraline pensionitõus. Ja see on väga oluline. Kui majandus pöördub tõusule, siis tegelikult pensioninumbrites indekseerimisel tuleb see viitega.
Et kui palgad hakkavad kasvama, siis pensionärideni jõuab see kuskil aasta pärast tavaliselt indeksis. Et sellepärast me peame oluliseks erakorralist pensionitõusu. Suurusjärgus on see 20 eurot, nagu oli see ka sel aastal keskmisele pensionile ja põhiosas, baasosasse ja rahva pensionisse. Ehk siis aitab see kõige rohkem just ikkagi väiksemate pensionitega eakaid inimesi, toetab nende toimetulekut ja heaolu. Ja see oli üks olulisemaid kokkuleppeid, mida me saavutasime. Lisaks siis need teatud prioriteetsete valdkondade palga tõusud. See pole muidugi midagi nii rüümsat need numbrid esialgu, kui me ka lootsime, aga me oleme vähemalt nendes numbrites kokkuleppinud. See on kokkulepitud, mis saab edasi, näitavad juba konkreetsed järgmiste aastate eelarved. On oluline, et nii õpetajad, kultuuritöötajad, politsei pääste meie eesliin, aga ka tervishoiu töötajad, milleks me oleme tegelikult teinud otsuseid, täiendanud haigekassa võimalusi ja loodame, et see tervishoiu töötajate palgakokkuleppe sünnib. See on väga oluline arvestada seda, millist tööd on pidanud tegema meie arstid ja meedikud ja kuidas nad on meid aidanud tegelikult selles raskes olukorras välja tulla. Kohalikud omavalitsused, korras markeerin ära, on tegelikult oma eelarvetes kogu tuludes viimastel aastatel pidevalt kasvanud, vaatamata isegi koronakriisile ja muidugi on siin olnud ka poliitilisi otsuseid, et me oleme tõstnud viimase 4 aastal 200 miljonit omavalitsuste tulubaasi ja viimasel 2 aastal annud kriisi abi ja siis investeeringutoetusi veel lisaks 176 miljonit. Et miks see on oluline? Omavalitsus on esimene kohaliku elu korraldaja, ta on suur tööandja, ta on teenuste tellija, ehitaja ja nii edasi, nii edasi. Nii et väga oluline on see, et kohalikud ettevõtted püsiksid elus, on omavalitsustel väga suur roll ja see on olnud see eesmärk ja mul on hea meel, et kohalikud omavalitsused ka sel aastal investeerivad ligi 500 miljonit ja järgmistel aastatel jõuab see peaaegu 700 miljonit. Ja nende maksevõime on hea, sest ka laenukoormus on pigem langenud omavalitsuste poole peal, mis tegelikult kogu riigi eelarves ju mõjutab ka tasakaalu ja ei mõjuta sellepärast just miinusesse või negatiivses suunas, kuna see maksevõime on olnud hea tänu ka riigi erakorralistele toetustele. Ja kindlasti regionaalpoliitika on räägitud siin Euroopa Liidu rahadest, meie piirkond areng saab päris tugeva tõuke. Tegelikult paljud programmid ka saad ja noh, muidugi eriline on Ida-Viruma. Me teame, et me peame lahendama seal need probleemid, selleks on meil võimalik kasutada õiglase ülemineku fondi rahasid ja nii nagu ma olen öelnud, et seda ei kujuta keegi praegu hästi ette, aga koos riigi ja Euroopa Liidu vahenditega investeeritakse kokku ligi 2 miljardit 10 aasta jooksul. Ehk siin on siis nii, et tegelikult riigi ja Euroopa Liidu vahenditele peaaegu igale eurole lisandub 2 eurot erasektorist. Rääkimata erasektori tavalistest investeeringutest, nii et, ja see ei ole tähtis ainult Ida-Virumaale. See annab arengutõuke erinevates valdkondades, ettevõtluse sektorites, teha pilootprojekte, panustada innovatsiooni teadusmahukusse ja siit tuleb tegelikult kogu Eesti jaoks üks selline arengupuust läbi küll ühe regiooni. Ja mis siis veel nüüd COVID-i olukorrast, nii nagu mainisin, et me tõenäoliselt siis täna otsustasime ära selle, et palgatoetused jätkuvad ka maikuuses, kuna piirangud ju kehtivad ja nad, noh, neid muidugi kõik tahavad, et me leevendame. Aga arvestades siin olukorda, arvestades uusi tüvesid, me peame olema väga ettevaatlikud ka nende leevenduste juures. Tuleb veidi kannatada, aga me pakume siis leevendust ka palgatoetuse näol ja erinevate teiste toetuste näol pihta saanud ettevõtlusvaldkondadele ja sektoritele. Aitäh! Suur tänu, aga nüüd põhjalikumalt ka riigieelarve strateegiast rahandusminister Keit Pentus-Rosimannus, palun. Aitäh! Riigieelarve strateegiast on eelkõnelejad juba nii põhjalikult rääkinud, et ma kõike kindlasti ülekordama ei hakka. Ma tegelikult ütlen avalikult ka aitäh kõikidele kabinetiliikmetele ja mõlema erakonna juhtidele ka, kes nii erakonna esimeste kui fraktsiooni juhtide tasemel need 4 nädalat neid päris keerulisi eelarvestrateegia läbirääkimisi pidada aitasid ja pidasid.
Poliitiliselt rääkides ütlen, et meie partner oli parajalt raske läbirääkimiste partner ja võitles muidugi väga tuliselt nende teemade eest, mida Jakob ka eelnevalt puudutas ja mis Keskerakonna jaoks olulised olid. Aga oluline on, et see kokkuleppe sündis ja riigieelarve strateegia täna valitsuses heaks kiideti. Nüüd on valmisolek selle kokkuleppe järgi ja heaks kiidetu järgi siis ka edasi toimetada. Riigieelarve 4 aasta kava järgi saab öelda, et järgmise 4 aasta jooksul meie rahandus saab paremasse toonusesse. Sellisest ülejõu elamisest, aga ka kriisist välja tulek ise kindlasti lihtne ei ole. Aga see käitumine ei ole mitte lihtsalt ja ainult vastutustundlik, aga tulevikus ikkagi paremas korras riigi rahandus ja eelarve ilmselgelt vähendab ka survet näiteks maksutõusudele, mis surve muidu selliste jõudselt paisuvate kulutuste katmiseks kindlasti tekib. Ja muidugi annab võimalusi meil olemasolevate avalike teenuste siis edasi arendamiseks ja paremaks pakkumiseks. Ma ise arvan ja tunnen, et see 4 aasta eelarve kava on üks selline tulevikuks ettevalmistamise strateegia. Nagu öeldud, siis me võtame just igapäevased jooksvad kulutused tugevama või parema jõulisema kontrolli alla. Samal ajal oleme kokku leppinud, et teaduse arenduse rahastamine, mis tuleviku ettevalmistamiseks kindlasti on oluline, püsib vähemalt 1% SKP-st. Riik, valitsussektor, keskvalitsus konsolideerib päris mitmes kohas oma seni sellise dubleeriva ja kohati harali olnud tegevuse, mis korrastamise mõttes kindlasti ka on oluline. Samuti tuleviku jaoks oluline ja tähtis rohepööre saab eelarve strateegiaga ka konkreetse rahastuse kokku suurusjärguna 1,8 miljardit eurot. Nii et nüüd eelkõige tuleb innustada kõiki siis häid ja tuleviku mõttes olulisi muutusi toetavaid ideid ja algatusi ka välja käima ja seda saada olevat rahastust siis kasutama. Aga samamoodi on tähtis siis majandus- ja kommunikatsiooniminister Taavi Aasa poolt veetav Eesti ja Soome majandusruumide ühendamine tunneliga. Ka see võtab eelarve strateegia aastate jooksul konkreetsema vormi. Ja muidugi selle nädala teisipäeval sündinud kokkuleppe, mille järgi siis me lähme edasi erastamisega. Eelkõige põhjusel, et riigil on sedavõrd palju põhifunktsioone, millele on vaja rohkem keskenduda ja ettevõtluses sellise vabalt toimiva konkurentsi segamine kindlasti üks nendest põhifunktsioonidest ei ole. Kokkuvõttes saab öelda, et just nimelt tehtavad reformid nii väiksemad kui suuremad ja kokkulepitud kulude kokkuhoid aitab tõsta vähemalt 3% nii õpetajate, päästjate, politseinike, kultuuritöötajate palku, aga aitab ka tuua pensionitõusu ja pensionitulumaksu vabastuse alates siis 2023. aastast. Ja selle viimase kohta võib-olla selgituseks nii palju, et oma sisult tähendab siis pensionite tulumaksu vabastus keskmise pensioni ulatuses edaspidi seda, et kui näitena, et kui 2023. aastal on keskmine pension koos erakorralise tõusuga siis umbes 620 eurot, mida praegused prognoosid näitavad,
siis sama suur on pensionil oleva inimese jaoks ka maksuvaba tulu. Ja see on fikseeritud sõltumata tema siis muudest sissetulekutest või sõltumata sellest, kas inimene on valmis jätkama tööl käimist, kui tervis seda lubab. Ja meie tööturul, kus töökäsi iga aastaga tegelikult hakkab nappima, on valmis jätkuvalt panustama. Et on siis tulumaksu vaba osa fikseeritud keskmise vanaduspensioni suurusega. Nüüd järgmise aasta riigieelarve eelnõu, mis samamoodi täna esialgse heakskiidu sai valitsuse poolt. Selle kulutuste maht on pisut üle 13,8 miljardi euro ja tulude pool on järgmisel aastal endiselt siis kuludel alla jääv, ehk suurusjärguna 12,3 miljardit eurot. Aga eelarvestrateegia aastate jooksul me tõesti kõiki nende nelja aasta käigus eelarvepoliitika korrastamise juurde liigume ka selle defitsiidi vähendamise poole liigume. Tõsi, see ei ole alati populaarne, sest alati on lihtsam ja popim kulusid lisada ja suurendada, kui siis sisseharjunud kulumustrit kuidagi üle vaadata või kokku tõmmata, aga see on laiemalt ka riigi usaldusväärsuse seisukohast kindlasti vältimatu ja oluline. Ja nagu teada on, siis koronakriisi puhkemise ajal rakendus ka muidu kehtivate eelarvereeglite vabastusklausel. Ehk teisisõnu siis tavapärasel ajal kehtivad eelarve piirangud kriisi ajal ei kehtinud, aga see oli ajutine ja kriisiga seotud, mis tähendab, et meil muidugi tuleb naasta edaspidi reeglite põhise eelarvepoliitika juurde. Ja see eesmärk seal saab olla ikkagi ainult tulude ja kulude tasakaalus hoidmise ja sellise ülejõu elamise järgjärguline vähendamine. Defitsiidi suurust arvestades see võtab aega, nii et päris tasakaalu jõudmine tulude ja kulude vahel on siis täna heaks kiidetud eelarve strateegia horisondist pigem eesmärk, aga see igal juhul sinna poole me liigume ka RES-iga. Ja eelarve strateegia kohta kindlasti veel, et just nimelt siis riigi usaldusväärsuse ja ka jätkusuutlikkuse tagamise tõttu me valitsuskabineti liikmed otsustasid, et puudujääki vähendatakse nii eelmise riigieelarve strateegiaga võrreldes, kui ka viimase selle kõige värskema siis majandusprognoosi suhtes. Järgmise aasta struktuurne puudujääk, see on siis 22. aasta struktuurne puudujääk, paraneb 2% punkti võrra, 3,4% kogu majandusest. Ja siis ka edasistel aastatel on see defitsiidi ülejõu elamise vähendamise samm eelarve reeglitega nõutava 0,5% võrra aastas vähemalt, et mõnel aastal on see samm ka pikem. Paar sõnaga eelarve nõukogu täna see siis ettekande kohta valitsuse istungil. Kuna prognoosid näitavad, et Eesti majandus jõuab järgmisel aastal ja tegelikult juba ületab järgmisel aastal oma kriisieelset taset, siis eelarve nõukogu, mis koondab sõltumatud eksperte, soovitab valitsusel alates järgmisest aastast uuesti ka eelarvereeglitest juba lähtuda. See tähendaks eelarve nõukogu hinnangul või soovitusel siis seda, et me juba järgmisel aastal 3% piiri ei ületaks, mis omakorda tähendaks ka eelarve nõukogu hinnangul ja soovitusel seda, et sügisel järgmise aasta eelarve positsiooni täiendavalt suurusjärgus 200-230 miljoni võrra parandada.
Et eks see on arutelu, mille juurde sügisel siis lõplikult järgmise aasta eelarvet heaks kiites valitsusel tagasi tulla tuleb. Noh, eelarve nõukogu kinnitas ka üle, et meie majandusprognoosi on eelarve nõukogu heaks kiitnud. Nende hinnangul võib majanduskeskkond kujuneda prognoositust kiiremini pisut paremaks. Et seda me muidugi loodame kõik ja see eelkõige sõltub siis arusaadavalt viiruse kontrolli alla saamisest ja vaktsineerimise kiirusest, et oleks võimalik avada õige pea lisaks osadele kooli lubatavatele klassidele ka majandustervikuna. Kulude kokkuhoiu poolest järgmisel aastal on siis kulude kokkuhoid erinevate ministeeriumite lõikes kokku 61 miljonit eurot aastas. Selleks aluseks on viimase kriisieelse ehk siis 2019. aasta tööjõu ja majandamiskulud. Selle arvestamise alusest on välja jäetud antavad toetused, ka sotsiaaltoetused, investeeringud, finantskulu. Ja üksmeelne arusaam ka valitsuskabineti liikmete hulgas ja miks valitsuskabineti liikmed olid valmis selle keruka ülesandele endale võtma, oli just ikkagi eelkõige seotud siis sellega, et kokkuhoid võimaldab kõige kriitilisemates sektorites järgmisel aastal siis vähemalt 3% palgafondi kasvu ka tuua. Ma arvan, et isegi eelarve strateegia kohta on see suuresti praegu sissejuhatuseks kõik. Täna oli valitsuskabinetis meil hommikul varaga arutelu all taaste rahastu siis taotluse muutmine Euroopa Komisjonile. Ja see puudutab eelkõige arusaadavalt Tallinna haiglat, kus me siis esitame komisjonile nüüd taotluse, uue taotluse, mille sisuks on 280 miljoni euro taotlemine taaste rahastust Tallinna haiglale. Et need siis ütleme läbirääkimised ja see arutelu Euroopa Komisjoniga veel jätkub, et kuna kogu taaste rahastu kiidetakse heaks ühe paketina, siis meie soov ja lootus on muidugi, et me ka Tallinna haiglat puudutava teema juures saaksime selguse võimalikult kiiresti, nii et oleks võimalik need rahastamise otsused teha ja siis juba rahal ka reaalselt majandusse jõuda. Aga praegu siis juhatuseks kõik, aitäh! Aitäh! Ja palun nüüd ka keskkonnaminister Tõnis Mölder. Aitäh ja tere päevast ka minu poolt kõigile, et nii nagu eelkõnelejad ka mainisid, siis alustuseks ma tänan ka enda poolt nii koalitsiooni partnerit, erakonna esimehi, kõiki Vabariigi valitsuse liikmeid selle riigieelarve strateegia arutelu eest ja sende läbirääkimiste eest. Nii nagu eelkõnelejad ütlesid, et kindlasti olid tempokad ja pingelised läbirääkimised. Ma arvan see, et see eelarve strateegia kokku sai selline, on olnud pikkade läbirääkimiste tulemus ja ma kindlasti tänan ka rahandusministeeriumi ametnike, kes nägid pingsalt selle ajagraafikus kinni hoidmised vaeva. Nüüd poliitiliselt võib-olla see veel kord üle rõhutada, et kindlasti meie jaoks on oluline, et selles riigieelarve strateegias on sees just nimelt erakorraline pensionitõus ja ka see 2023. aastast keskmise pensioni tulumaksu vabastus. Ma arvan, et need on kaks olulist märksõna siis, kui seda koalitsiooni loodi ja see näitab ka seda, et ka selles ressile pingelistes läbirääkimistes mõlemad osapooled hoidsid sellest kokkulepitust kinni ja kahtlemata need on strateegiliselt väga olulised otsused. Jah, eelkõnelejad on ka maininud seda, mis puudutab riigieelarve strateegiat, et sinna sisse on markeeritud sõnad kokkuhoid ja riigi reformimine. Ma tahaksin lihtsalt siin veel kord seda markeerida, et see dokument, mille me täna valitsuses heaks kiitsime, riigieelarve strateegia, riigi järgmise aasta riigieelarve ja selle läbirääkimised saavad olema kindlasti veel keerulisemad, veel pingelisemad. Tuleb arvestada siin erinevaid
erinevate erakondade soove, erinevaid poliitilisi suuniseid. Kindlasti üks oluline läbirääkimiste alustala saab olema suvine majandusprognoos ja eks see prognoos annab ka siis selle pildi, et kas ja kuidas me peame vaadata siis just nimelt järgmise aasta riigieelarvet kulusid kokku hoidma või milliseid riigireformi samme me konkreetselt tegema peame, nii et siin on kindlasti veel palju tööd ees. Nüüd see, mida eelkõnelejad mainisid, siis kahtlemata Keskkonnaministeeriumi vaatuses on oluline see, et järgnevatel perioodidel läbi Euroopa Liidu vahendite tulevad suured investeeringud keskenduvad just nimelt eelkõige rohepöördele ja digiväljakutsetele. Praktiliselt iga euro, mida me investeerime kaudsemal või vähesemal määral, puudutab ikkagi paremat tulevikku, paremat keskkonda, paremaid digilahendusi. Nii et need summad, cirka vist 1,8 miljardit eurot, mis siis järgmistest perioodidest peaks tulema just nimelt rohepöördeks, on kahtlemata olulised ja see ei puuduta mitte ainult Keskkonnaministeeriumit, vaid väga paljusid teisi valdkondi. Kui nüüd tulles Keskkonnaministeeriumi vaates konkreetsemalt selle riigieelarve strateegia juurde, siis kahtlemata üks oluline uudis on see, et kogu selles läbirääkimiste protsessis leiti ka katteallikas Keskkonnaministeeriumile ja teistele siis Keskkonnaministeeriumi valitsemise all olevatele asutustele uue hoone rajamiseks. See on siis nii nimetatud keskkonnamaja ehitus, puidust uus arhitektuurne hoone, mis siis peaks valmima 2024. aasta esimeseks pooleks. Ehitus peaks lahti minema selle aasta lõpus, järgmise aasta alguses. See asukoht saab olema siis Meremuuseumi lennuangaaride ja Noblessneri sadamalinnaku vahelisel alal. Sellest majast siis me tõesti loodame saada sellist riigi keskkonnateadmiste ja rohepöörde kompetentsi keskus. Tegemist on kindlasti kõige keskkonnasõbralikuma riigihoonega, puithoonega, nii nagu ma rõhutasin. Ja sinna maja siis koonduvad kokku kõik Keskkonnaministeeriumi allasutused ja ka need üksused, mis on Tallinnas. Aga oluline on näga ära märkida see, et sinna tuleb juurde siis Eesti Loodusmuuseum. Eesti Loodusmuuseum siis, mis täna asub vanalinnas ja kus tema tänased toimetamistingimused ei vasta kuidagi kaasaegse ja nüüdisaegse loodusmuuseumi tingimustele, nii et kahtlemata seal saab olema läbilõige kõikides nendes hoonetes just nimelt ka loodusmuuseumil ja haridusel sellega seotud, nii et see on oluline areng just nimelt kogu sellele rohepöörde sektorile. Nii nagu ma ütlesin, keskkonnamaja on üks puitarhitektuurne hoone ja miks ta on oluline selles vaatevinkis on kindlasti see, et me ei räägi ainult sellest, et tegemist on energiatõhuse ja madala süsinikusisaldusega näidishoonega, vaid me räägime ka sellest, et tegemist on puitreferentshoonega, kus me saame kasutada erinevaid uudseid innovaatilisi lahendusi just nimelt puitarhitektuurist lähtudes, mis siis võiks olla tuleviku referentshoone Eesti ettevõtetele, Eesti teadlastele näitamaks just nimelt neid oskusi, kuidas väga hästi neid ressursse kasutada, mida meil siis täna võimalik saada on looduse poolt ja kuidas seda tasakaalu hoida. See hoone läheb maksma cirka 42 miljonit eurot ja riigieelarve strateegiast me leidsime sellele hoonele lisaks juurde 20 miljonit eurot ja sama palju raha tuleb siis juurde CO2 kvootide müügist, nii et kahtlemata on see oluline samm ja siin liigutakse sellega edasi. See ei ole muidugi ainukene investeering, et siin liigutakse edasi ka nende eelnevates riigieelarve strateegias kokku lepitud projektidega, olgu selleks siis rahvusraamatukogu ERR-i hoone, kas või kaitsepolitsei peahoone, aga ka see, et Kääriku spordibaas saab selles riigieelarve strateegias lisavahendeid, nii et ei ole Keskkonnaministeerium ainukene see, kes saab siin lisavahendeid. Nüüd teine oluline otsus, mille juurde ma tuleksin ka tagasi, mis on märgiline, on see, et riigieelarve strateegias leppisime ka selle kokku, mis puudutab riigimetsa majandamise keskuse dividendide ootuse vähendamise. Valitsus on siis selle heaks kiitnud sellises tempos, et järgmisest aastast alates hakkaks vähenema riigi metsamajandamise keskusest võetavate riigipoolsete dividendide maht. Võrreldes siis käesoleva aastaga väheneb see kuskil aastaks 2023
ligemale kaks korda, et kui käesoleval aastal on prognoositud välja võtta kuskil suurusjärk 33,4 miljonit eurot, siis 2023. aastaks peaks see maht kukkuma 16 miljoni euroni. Tegemist on minu hinnangul väga märgilise muutusega, mis loob ka siis tegelikult selgemad eeldused RMK kogu selliseks tegevuse ülevaatamiseks, kursi muutmiseks. See kursi muutus ei saa kindlasti olema lihtne, sest siin tuleb analüüsida kõike nii majanduslikke kui ka sotsiaalmajanduslikke mõjusid, aga samal ajal me peame arvestama sellega, et meil on üks ja ainus meie rahvuslik rikkus ehk mets. Me peame seda looduse ressurssi väga hoolikalt ja tasakaalukalt ning säästlikult majandama ja kaitsma. Me peame jõudma ka kokkuleppele selles, et millised need ökoloogilised, majanduslikud ja kultuurilised eesmärgid kõige paremini oleksid täidetud läbi selle RMK tegevuse. Ma siiralt loodan seda, et need kokkulepitud RMK dividendide ootused annavad ka põhjuse ja võimaluse üle vaadata kogu RMK tegevus ja viia need prioriteedid siis kooskõlla täna ühiskonna ootustega, sest ühiskonna ootused riigi metsa majandamise suhtes on ikkagi aasta-aastalt muutunud. Koalitsioonilepingus on täpsemalt sõnastatud siis raiesurve vähendamine oma olemuslikult riikliku tellimuse muutmisega läbi RMK-le. Nii nagu me ütlesime, seda dividendi ootust kärbime, mis näitab selgelt seda, et me omanikuna riigipoolse esindajana tahame seda raiesurvet vähendada. Fookuses on kahtlemata see, et see raiesurve vähendamine hakkaks pihta just nimelt kodulähedastest puhkemetsadest, ehk nii nimetatud nendest kahaladest, aga meie jaoks on ka oluline see, et RMK tulevikus, kui ta tulu teenib, investeeriks rohkem loodustaristusse ja loodushariduse arendamisse, mis kahtlemata peab olema suuremas fookuses kui täna. Nii nagu ma ütlesin, siis ka sellel aastal on see dividendide prognoos kuskil 33,4 miljonit eurot. Järgneval aastal peaks see kukkuma 25,6 miljoni euroni ja sealt edasi juba 16,6 miljoni euroni ja 24-25 aastal 16 miljonit eurot. Oluline on siin ka kindlasti ära märkida seda, et ka eelnevas kehtivas RES-is oli see langus ette nähtud, aga oluline ja ka tähelepanuväärne on see, et me selles läbirääkimiste käigus tulime veel ka selles nii-öelda kokkulepitud strateegias alla poole ja saavutasime just nimelt dividendide kokkuhoiu mõttest cirka 10,4 miljoni eurose kärpeni, et see avaldab kahtlemata mõju kogu RMK tegevusele ja raiesurvele ja positiivset mõju eelkõige loodushoiu vaatevinklis, nii et olen sellest väga tänulik, et nii koalitsioonipartnerid kui ka teised osapooled kõik olid valmis neid pingutusi tegema. Lisaks sellele oleme me ka markeerinud ära riigieelarve strateegias selle, et RMK, kui ta tulevikus teenib riigile tulu läbi metsamajandamise, siis mitte ainult läbi metsamajandustegevuse, vaid ka metsamaade rentimise, seal hulgas nendele võib-olla siis tuuleparkide rajamise võiks olla see suund, kus RMK saab tulevikus riigieelarve nii-öelda mahtu täita. Me näeme seda perspektiivi, et meil on tegelikult taastuvenergia osakaalu vaja tõsta just nimelt erinevate kliimaeesmärkide täitmiseks pikas perspektiivis ja RMK-l on siin teatud potentsiaali, kuidas just nimelt oma metsamaid tuuleparkide kasutusele võtuna aidata siis neid eesmärke täita. Nüüd täna oli veel ka Vabariigi Valitsuse istungil üks oluline punkt, mis tegelikult haakub kõige selle eelneva teemaga, see on ka siis RMK uue nõukogu ametisse nimetamine. Ma siiralt loodan seda, et uus RMK nõukogu tunnetab neid ootusi, mis me poliitiliselt ja Vabariigi Valitsuse poolt oleme neile seadnud, et need eesmärgid, mis siin ka selles dividendide ootuse vähendamises rohkem loodushoidu, rohkem loodusharidust, see on kahtlemata neile nõukogu liikmetele ülesanne aidata seda poliitikat ellu viia, aidata neid suundasid RMK-s kätte näidata, kuhu poole me siis kogu selles RMK tegevuses peaksime jõudma. Kahtlemata on siin metsanduses ja metsandusküsimustes erinevad osapooled ja RMK nõukogu roll on kindlasti ka leida nendes erinevate huvigruppide, erinevate mõtete nägemuste vahel teatud tasakaal, nii et
ootused neile on kõrged ja ma ka tänan neid ja soovin neile jõudu jaksu nendes väljakutsetes. See on lühidalt hetkel Keskkonnaministeeriumi poolt kõik. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd palun ettevõtlus- ja infotehnoloogia minister Andres Sutt. Aitäh, Eero, head ajakirjanikud, et mul on 4 punkti, ma kulutan iga punkti peale 1 minuti. Et täna valitsuse istungil kinnitasime siis Eesti seisukohad Euroopa kaubanduspoliitika kohta. See on strateegiliselt väga olulisel ajahetkel ja Eesti strateegilistes huvides on, et Euroopa Liit seisab koos meie strateegiliste partneritega avatud liberaalse ja reeglitepõhise maailma kaubandussüsteemi eest, et meil on sellest ainult võita, kui maailma kaubandus on reeglitepõhine ja sellepärast on ka hästi oluline, et me Euroopa Liidus tervikuna seisame ka oma majandushuvide ja kaubandussuhetes võrdsete võimaluste kehtestamise eest. Nüüd teiseks siis juttu juba natuke oli toetusmeetmetega jätkamisest. Täna siis me toetasime töötukassa nõukogu ettepanekut jätkata palgatoetuse meetmega senistel tingimustel ja samamoodi otsustasime jätkata turismisektori jaoks toetusmeetmetega samadel tingimustel. Turismisektori ja ka jaekaubanduse meetmed ootavad praegu Euroopa komisjonilt riigiabi luba. See taotlus on esitatud. Eile õhtul ma veel kirjutasin komisjoni asepresident Vestagerile, kelle haldusalas need küsimused on, et nad võimalikult kiiresti seda menetleksid. Ja kui kõik hästi läheb, et siis peaks mai teisest poolest olema võimalik hakata ka taotlusi esitama, et EAS-il on selle kohased ettevalmistused käimas. Nüüd paar punkti ka riigieelarve strateegiast, nii nagu peaminister ütles, on riigieelarve strateegia ka tuleviku ja investeeringutesse, enne kõike siis rohe, digi ja innovatsioonipöördesse vaatav ja mul on hästi hea meel, et me saime kokkuleppe suurendada investeeringud just nendesse tegevustesse, mis toovad Eesti majandusele mitmekordselt tagasi. Ja loomulikult ettevõtlus IT-ministrina on minu ülesanne see, et ma võimalikult palju soodustaks erasektori investeeringuid nii kohalikul kapitalil kui ka väliskapitalil põhinevaid. Ja konkreetsemalt siis järgmisel 4 aastal on meil 45 miljonit eurot turismi eraldamiseks selleks, et suurendada taas Eesti kui reisisi tuntust, taastada transporti ja ühendused, mis korona käigus on vähenenud. Samamoodi toetada turismiettevõtete ärimudelite ühendamist, sest COVID-i ümberkujundamist, sest COVID-i järgne maailm on teissugune. Ja kindlasti on soov, et me näeme siin ka äriturismi ja rahvusvahelisi suursündmusi. Välisinvesteeringute mahu kasvatamiseks jätkame välisinvesteeringute keskuse programmidega, et meil on selleks kokku 4 aasta peale püsirahastust umbes 8 miljonit. Ja see on nagu hästi oluline suund, kui me räägime nii rohepöördest kui ka erakapitali investeeringutest. Et siin paar näidet, eelmine tal olin Narvas, kus kirjutasime alla ühiste kaotsuse protokolli Aquaforiga, kes plaanib 200 miljonit 700 töökohta investeeringut veebostusseadmetesse. Hiljuti tuli ka uudis Rootsi akutootja Nidari investeeringust Eestisse, et kõik need investeeringud on vajalikud selleks, et me saaksime rahastada ka oma tervishoidu ja haridussüsteemi. Samamoodi jätkame välispetsialistide kaasamise programmiga Work in Estonia, mis on nagu hästi oluline just, et võimaldada siis Eesti konkurentsivõimet rahvusvahelise talentide turul, et konkurents on hästi tugev ja on peame siin olema hästi positsioneeritud, et just oleks võimalik nendel talentidel ja oskustöölistel, keda Eestist ei leia, siis Eestisse tulla ja et nende sulandumine meie ühiskond oleks kiire ja sujuv. Ja samamoodi jätkame siis e-residentsuse programmiga, mis on ka oluline Eesti edulugu ja kaubamärked siia investeeringuid tuua. Lisaks kõigele sellele on, mis me nüüd ise eelarve strateegias ette näeme, on väga suured summad ka Euroopa Liidu fondidest, et kui me räägime ettevõtluse, toetuse ja arendamise valdkonda, siis me räägime suurusjärgus 0,5 miljardit. Ja viimaseks ma siis ütlen 2 sõnaga vaktsineerimispasside kohta, et CareTime on homme kasutusele võtmas siis esimest vaktsineerimissertifikaati Eestis.
ja olen suhelnud eile ka Kaarttaimiga ja rääkinud ka turismisektori ettevõtjatega. Tegelikult huvi on sellel hästi suur, nii et ma arvan, siit on meil palju võita, et just saavutada sujuvat piiriülest liikumist ja turvalist kasutamist ka siseriiklikult ja ma usun, et siin on koostöökohti ja potentsiaali hästi palju selleks, et me saaksime Eesti majanduse ja ettevõtluse võimalikult kiiresti ja turvaliselt avada. Aitäh! Aitäh! Ja me saaksime nüüd jätkata ajakirjanike küsimustega. Herman Kelomees, palun! Tere! Minu esimene küsimus on Kaja Kallasele, et kõigepealt riigieelarve strateegia kohta, et millal seda näha saab, aga teiseks siis ka taastefondi kohta, et EKRE on esitanud sellele umbes 700 muudatusettepanekut. Te olete öelnud, et vajadusel kaalutakse siis selle taastefondi hääletuse sidumist usaldushääletusega. Et kas see usaldushääletus leiab aset? Ja aitäh küsimuse eest. Riigieelarve strateegia peaks olema praegu juba avalik, sest valitsuses sai ta kinnitatud. Mis puudutab nüüd seda taasterahastut, et kõigepealt riigikogusse menetlus käib. Ja jah, ma tean, et nad on esitanud nii palju muudatusettepanekuid, aga mul on tõesti väga raske uskuda, et nad tahavad tegelikult takistada seda, et inimesed ja ettevõtted, kes korona kriisis on saanud pihta, saaksid abi, et teatavasti seal on turismisektorile suured meetmed, mis selle taasterahastu taga on. Seal on erinevad toetused ka tervishoiusektorile, et ma siiski väga loodan, et nad mõistavad, et see ei ole väga, väga õige seista inimeste ja ettevõtete abi ees. Aga kui nad siiski jätkavad sellega ja tahavad igal juhul takistada, siis loomulikult peab valitsus kaaluma selle usaldusega sidumist. Aga ma arvan, et see pilt on selgem siis, kui see menetlus riigikogus nüüd edasi läheb rahanduskomisjonis, et kui nad oma muudatusettepanekuid selliselt tõesti menetleda tahavad, et on näha, et nad tahavad igal juhul ajaliselt selle umbe lasta, siis me peame valitsuses ka seda arutama, et seda usaldusega siduda, et see võimalus on meil olemas, sest et tõesti meie küll ei taha seista selle ees, et ettevõtted ja inimesed saaksid abi. Aitäh! Saan üle kinnitada, et valitsus.ee veebilehel on värsket üles pandud pressiteade riigieelarve strateegia kohta ja selle lisana on ka PDF-failina riigieelarve strateegia, nii et saate seda kasutada. Aga nüüd Mihhail Vladislavlev, palun! Ja Mihhail Vladislavlev, Tallinna uudised. Kuidas valitsus hindab ülekuumenemise ohtu, millest on siin palju räägitud viimasel ajal? Kellele on küsimus? Peaministrile. Peaministrile, jah. Jah, tõepoolest sellest on räägitud, et need investeeringud, mis valitsussektori investeeringud, mis järgmistel aastatel Eesti majandusse tulevad, võivad tuua kaasa ka selle ülekuumenemise ohu, sest ehitussektor ja kõik need suured projektid toimuvad just kui üheaegselt. Et no siis, kui see tõepoolest niimoodi kätte jõuab, siis me peame sellega siis eraldi tegelema. Aga praegu need investeeringud on planeeritud, nende investeeringutega me läheme edasi, peab vaatama, kas me saame siis hajutada nii, et meil ei tekiks üle kuumenemist ja selles osas me juba seda peame silmas. Jah, aitäh, riigihalduse minister Jaak Aab, palun. Noh, ei ole palju siin täna saanud rääkida, natukene keskkonnaminister puudutas investeeringuid ja tegelikult ka riigieelarve strateegia raames me oleme vaadanud sisse riigi vajadustele kinnisvarale ja eriti kontoritele on ju, sest tegelikult ka see keskkonnamaja on optimeerimisülesanne, kus erinevate asutuste praegused pinnad vabanevad, kas müüakse, et ei ole enam vajalikud riigi valitsemise jaoks. Ja nüüd, kui me tegime RES-i, siis me kindlasti päris põhjalikult vaatasime ka kinnisvara investeeringutesse sisse, et mis on riigi jaoks hädavajalik ja mis ei ole.
see ülesanne tuleb veel läbi vaadata, et kindlasti on püstitatud ka see teema, kus siis mina nii riigireformi ministrin kui riigihalduse ministrin, kes kinnisvarajast vastutab, erinevate ministeriumitega vaatame läbi. Kontorihooneid tundub väga selgelt õppetund ka kriisiajast, ei ole nii palju vaja. Ja need plaanid me hindame väga ratsionaalselt üle. Et jätkuvalt koondame siis asutusi, noh, kui maakondes käib see riigimajadele, tuuakse nad ühe katuse alla ja kasutatakse vähem pindasid, siis ma arvan, et paras aeg on käigitada projekt riigimaja number 2 Tallinnas ja Tartus, kus me tõsiselt vaatame üle. See protsess käib, aga uued sisendid näitavad, et me saame palju vähemate kontoripindadega tegelikult riigiasutustes ministeriumides hakkama ja ühe asja olema juba otsustanud. Me toome siseministeriumi ühend ministeriumi katuse alla. Detailides on see päris keeruline ülesanne, aga poliitiline otsus on tehtud ja nüüd koos siseministeriga üritame selle kiiresti lahendada. Aitäh! Kas on ajakirjanikel küsimusi veel? Nii, Herman Kelomees, palun. Jaa. Seekord on küsimus rahandusministrile ja keskkonnaministrile ja see haakub paljude teemadega, millest me täna siin rääkinud oleme. Rohepööre, kulutuste kärpimine, Ida-Virumaa ja rahvuslik rikkus. Seetõttu peaks küsima põlevkiviõli tehase kohta. Reformierakond on selles küsimuses olnud palju resoluutsemal seisukohal opositsioonis, kui ta on koalitsioonis. Te olete just kui leppinud sellega, et see õlitehas tuleb. Eesti Päevaleht vahendas Eesti Energia sõnu sel nädalal, kus nad ütlesid, et mullu märtsis tehti nõnda nimetatud pöördumatu investeerimisotsus. See tähendab, et just kui alates mullu märtsist pole enam olnud võimalik põlevkiviõli tehase ehitust peatada. Et mida see pöördumatu investeerimisotsus ikkagi tähendas ja miks me ei võiks kulude kärpimise, keskkonna säilitamise ja kõige muu nimel ikkagi selle ehituse peatada? Ja no see resoluutsus ei ole muutunud, aga nagu valitsust moodustades me ka tunnistasime, et nii nagu Eesti Energia seda ka seletas, nagu te ka viitasite, et siis omakapitali suurendamise otsus 125 miljoni ulatuses eelmisel aastal tehti. No, nagu teada, siis selle tagasi pööramine ei ole ilma kahjusid tekitamata võimalik ja nii nagu eelmisel aastal ka see kava kinnitati, siis see uus õlitehas valmib 2024. aastal või ütleme siis alustab tööd 2024. aastal ja kuigi minu ja mitte ainult minu, aga ka mitmed teiste reformierakonna ka kabineti liikmete seisukoht selle rajamise otsuse küsimus ei ole muutunud grammi võrragi, siis see on asi, mida me peame aksepteerima ja selles otsuse raamis, mis aasta rohkem kui aasta tagasi tehti, no sellega meil tuleb arvestada lihtsalt. Ja palun, regionaalhalduse minister Jaak Aab. Riigihalduse minister, aga ma saan aru, et regionaal ja riigihaldus lähevad segamini ja ongi tegelikult väga seotud. Ja siin tuleb ka regionaalpoliitiline küsimus tegelikult, et see protsess, mis Ida-Virumaa ootab ees, ei ole väga kerge. Ma olen pidanud seda selgitama ja see üleminek tähendabki, et me lähme fossiilselt põlevkivienergeetikalt üle. See juhtu ühe aastaga. Me oleme ju tegelikult ka siin kompromissi leidnud teatud aastates, kuhu me suundume. Ja ülemineku perioodil järjest rohkem tegelikult ka seda õli, mida toodetakse, kasutatakse keemiatööstuse toorainena ja sellisel juhul on see CO2 jalajälg väiksem. See on olemas ja kindlasti tuleb leida uusi tehnoloogiaid ja lahendusi, aga ülemineku perioodil on see võimalik, see säilitab töökohad on sotsiaalmajanduslikult oluline ja kindlasti arvestas neid grandioosseid plaane, mis Ida-Virumaa on, mida me on see, et me suudame siis kiiresti luua uued tasuvad töökohad nendele inimestele, et see ei oleks siis nii valus just inimeste vaates. See ongi see õiglane üleminek. Ja põlevkivisektori ja ka õlitootmise tulevik on palju seotud tegelikult CO2 kvootide kauplemise otsustest. Ja neid ei oska meiegi täpselt ette suunata. See selgub näiteks sellel suvel,
Kuidas see poliitika jätkub Euroopa Liidus? Aitäh ja nüüd palun ka keskkonnaministri kommentaar. Ja aitäh. Nii nagu ma olen vist ka Riigikogu ees esinedes öelnud, siis iseenesest ma pean seda mõistlikuks investeeringuks. Ma arvan, et me nii poliitiliselt kui ka tervikuna on see sellesse regiooni ääretult oluline investeering. Ta pikas perspektiivis sobitub ka siia pilti, mis puudutab põlevkivi energia tulevikku Eestis, ka meie keskkonna eesmärke. Muidugi, kui me tahaksime keskkonna eesmärkides tõsta ambitsiooni, tulla koalitsioonileppe kokkulepitust kuidagi kaugemale või selles mõttes, ajalises mõttes isegi lähemale, siis kahtlemata see võiks olla mingi arutelu koht, aga täna oleme kokkuleppinud sellega, et see põlevkivi õlitehas tuleb. See on sellele regioonile oluline. Ja kahtlemata siin tuleb arvestada seda, et ka keskkonnavaatest on oluline see, et kui me räägime põlevkivist ja põlevkivi kasutamisest, siis põlevkivist energia tootmine on keskkonnale oluliselt suurema jalajäljega kui põlevkivist õli tootmine. Ja õli tootmine on ka pikas majanduslikus perspektiivis kahtlemata suurema potentsiaaliga kui elektrienergia tootmine. Nii et need investeeringud, ma arvan, tasuvad ära ja sobivad kokku meie kliimaeesmärkidega. Kui siin peaks toimuma nüüd olulisi muutusi, siis kindlasti saab valitsus neid teemasid arutada, aga ma arvan, et see poliitiline reaalsus ja hetkeolukord on selline ja siin kohal me liigume nende teemadega ikkagi hetkel kokkulepitud radapidi edasi. Aitäh. Kommentaariks soovib sõna ka rahandusminister. Jaa, no muidugi põlevkivi õlitehast keskkonnaprojektina presenteerida ei ole võimalik, et igasuguse fossiilsete arenduste tegemine praeguses faasis, kui me teame, kuidas nii Eesti on seadnud eesmärgi kliimaneutraalseks siis jõuda kui Euroopa Liit tervikuna ja tegelikult üle ilmselt on tegu otsuste ja asjadega, mida võetakse järjest tõsisemalt ja millest on, ma arvan, et ka kõige suuremad skeptikud tänaseks aru saanud, et fossiilsetel energiakandjatel siis tuginev majandus lihtsalt tulevikus ei ole konkurentsivõimeline. Et need on kõik asjad, millega tuleb ka meile arvestada ja sellest ka siis valitsuse moodustamisel kokku lepitud ajaraam, et 2035. aastaks me siis põlevkivi elektrist ka väljume Eestis ja 2050. aastal oleme ka Eestis hiljemalt selleks ajaks kliimaneutraalsed. Minu arust Eesti energia puhul on muidugi väga oluline see, et see suund, mis nüüd on võetud just nimelt taastuvenergia suuremale osakaalule, saastuvenergia arendamisele, mida Eesti energia on teinud päris kiiresti ja päris suurte sammudega, et see peab püsima. Ja kui me sissejuhatuses rääkisime ka alguses siis erastamise ja börsile minekute plaanides, siis Enefit Greeni IPO ehk siis erakapitali kaasamine just nimelt suurte taastuvenergia investeeringute tegemiseks on kindlasti see suund, mis Eesti energia ja mitte ainult Eesti energia, vaid tulevikus siis meie energiasektori jaoks tegelikult selline läbiv ja oluline on mitte fossiil energia liin. Keskkonnaminister soovib uuesti kommenteerida. Ei, ma lihtsalt lühidalt ütlen selle, et kui rahandusminister tõi siia sisse selle koalitsioonileppe, siis ma tahtsin öelda, et kindlasti need kuupäevad seal koalitsioonileppes on ja neid punkte oskab iga üks lugeda. Aga ma rõhutan, et seda koalitsioonileppet tuleb vaadata selles mõttes tervikuna, et ma rõhutan üle kaks märksõna, need on varustuskindlus ja energiajulgeolek ja kui need kaks aspekti ei ole tagatud, siis need kuupäevad ka sellisel kujul ei kehti, nii et kahtlemata me peame lähtuma siin ikkagi nendest kliimaeesmärkidest ja selles me oleme valitsuskoalitsioonis nagu vägagi ühtemeelt ja nii nagu ma ütlesin, minu meelest see investeering täna täidab ära need kliimaeesmärgid, mis meil on ja me peame arvestama sellega, et põlevkivi sektor ei ole mitte ainult kliimaeesmärgi jaoks, vaid tegemist on ka majandusliku ja sotsiaalmajandusliku mõttes oluliselt tähtsa objektiga, nii et kahtlemata on selle oluline mõju just nimelt Ida-Virumaale. Aga neid arutelusid saab kindlasti valitsuse edasi pidada. Aitäh! Aitäh! Ja viimane küsimus palun Mihhail Vladislavlev.
Nii, ootame Mihhail Ladislavlevi küsimust, kui saaks mikrofoni välja lülitada. Praegu tundub, et pilt on justkui hangunud. Nii, seniks aga palun Jaak Aab kommentaari. Jah, et tuulepargid on minu lemmik teema, me arutame seda täna ka kabineti istungil. Mereala planeering, millega me tahame edasi minna, tegelikult näitab ära need alad, kus me saame tuuleparki arendada. Eesti Energia on tõesti ka selle mereala tuulepargiga jõudnud kõige kaugemale arenduses ja see on meile oluline. Me kindlasti suundume sinna poole, et järjest rohkem panustada taastuvenergeetikasse, see võtab aega 10-15 aastat, et sealt tuleks juba väga palju rohkem energiat, mis siis teedki võimaluse seda fossiilset energiat vähem tarbida või ühel hetkel üldse mitte tarbida. Ja, aga palju küsimusi, nii et see on meie ühine eesmärk, aga see üleminek peab toimuma tasakaalustatud, nii nagu me oleme kokku leppinud tegelikult. Aitäh! Kui nüüd küsimusi praegu rohkem ei ole, siis tänan kõiki ministreid, tänan kõiki ajakirjanike ja avalikus, kes meid jälgis. Püsige terved ja kohtume järgmisel nädalal taas.